Wou mer och hikucken, op den Diecher, op de Carporten, iwwerall gesäit ee schwaarz Photovoltaikmoduller. Sinn déi da lo alleguer schwaarz oder ginn et do och verschidde Varianten a Faarwe fir dat Ganzt bësse méi schéin a kreativ ze gestalten? Dat gëtt et, mee et ass effektiv richteg, déi meescht déi si schwaarz. D'Erklärung ass einfach, domat kann een am meeschte Stroum produzéieren, wat de Panneau méi donkel ass, wat e méi effikass ass. Gëtt allerdéngs och an deem Domaine Fortschrëtt an Entwécklung an esou ginn et och schonn Produzenten, déi Photovoltaikmoduler an anere Faarwen ubidden. Do kann een da bësse kombinéieren. Et ginn der, déi si flexibel an et ginn der och, déi hunn d'Forme vun zum Beispill Daachzillen. Dat ass da wichteg, fir bei historesche Gebaier op der enger Säit den historescher Charakter ze respektéieren, op der anerer Säit nach ëmmer vill Stroum ze produzéieren. Iwwregens kann een och all Panneau un d'Fassad ubréngen.